Olha, توم ولا أروى وكانت السلام عليكم شوية أمل ده شوية هو شاف داود بن أنكر جراح وأصلا لا شباب داود بن جراح Защитите коды запуска любой ценой. هو Раунд عم начался. ويقدر يدق هدوغا دينك شاوك شو لا ما يقي جزر Команда противника уничтожена. Раунд за нами. Вышел сзади, ребята, или чего? علاش راس اليوتيوب شوكوشنا Донецк, короче, вам не Села, повезло. да. Кого я сейчас? Ладно, да. 30-12, короче, шокер, там, как 103 убежки, да. Да. А, Ирбо. 6-5 выиграть,